Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 2 de Two World, 4 de 4. Vamos juntos a la cueva lunar basados en el libro. Dilak solía decir, medio en broma, si la casa de Tuandao estuviera cerca de la nuestra, probablemente se casaría contigo, ya que tienes 13 años. Cram condujo a Popa por un camino natural de tierra por el que transitaba poca gente. La cadena de montaña Ing-En ofrecía una gran variedad de caminos hacia diferentes destinos. Además, la región alrededor de la montaña de la sombra lunar le pertenecía a la señora Lowe, una millonaria de renombre en la zona, lo que la convertía en un dominio privado con pocos turistas de otras localidades. Después de caminar un rato, Llegaron a una cerca de alambre de púas con un pequeño hueco que separaba el camino de la tierra del bosque de la sombra lunar. Con curiosidad, Pupa preguntó: ¿Vas a entrar ahí? No, vamos a entrar los dos juntos. No te preocupes, el bosque es inmenso y solo hay unos pocos guardias. Caminemos un poco, nadie se fijará en nosotros. En el interior también hay una hermosa cascada. Quiero que la veas, respondió Kram. ¿Te refieres a la cueva de la sombra lunar? Sí, la conoces, respondió Kram. Pupa se rió para sus adentros ante lo absurdo de la historia y dijo: Mi padre decía que la gente de por aquí cree que puede devolverle la vida a los muertos. La mirada de Pupa se posó en el grupo de montañas que tenían delante. No la subestimes, la gente de por aquí cree que es verdad. Yo lo creo a medida, pero la cueva es realmente hermosa. Caminemos un poco y llegaremos más rápido que por el camino que toman los coches, respondió Kram. ¿Cuántos kilómetros son si vamos a pie? preguntó el visitante que seguía mirando al mismo sitio. No lo sé, Nunca lo he medido. Quizás unos cuatro kilómetros, pero no es un camino llano, porque hay que subir y bajar un poco. Su Excelencia, ¿le parece bien? le preguntó a Pupa. Pupa no contestó. En lugar de eso, se dirigió rápidamente hacia la cerca y se arrastró por el hueco. Desapareciendo en el interior del bosque de la sombra lunar. A unos cientos metros de la cerca de Poas hay un pequeño arroyo serpenteante que conduce directamente a la montaña de la sombra lunar, donde se encuentra la legendaria cueva. Casi al final de la tarde, el sol brillaba y tocaba a los grandes árboles alrededor, proyectando sombras por todas partes guiaba el camino a veces caminando a paso ligero y otras dando patadas al agua del arroyo haciendo que salpicara de vez en cuando se trepaba a las grandes ramas de los árboles moviéndose como un mono Todas sus acciones las llevaban a cabo con agilidad y soltura, porque desde pequeño se había escabullido por la cerca del alambre para explorar la montaña de la sombra lunar. Estaba tan familiarizado con este lugar que había construido un escondite secreto en la cueva donde podía jugar y descansar en privado. En cuanto a Pupa, no caminaba muy fácilmente, porque no estaba acostumbrado al camino y a las rocas redondas de varios tamaños a lo largo del arroyo, que no eran uniformes en el tamaño y le impedían avanzar rápidamente. Algunas rocas eran grandes y otras pequeñas, lo que lo obligaba a caminar con mucha preocupación. Sin embargo, no podía dejar de admirar la magnífica naturaleza que lo rodeaba. Ya fueran los grandes troncos de los árboles abrazados por lianas tan gruesas como piernas humanas, o el claro arroyo con cardúmenes de peces nadando río abajo. Varios tipos de pájaros cantaban como si mantuvieran una conversación al caer la tarde. Y los gibones, hay tigres, leones o zorros en este bosque, preguntó Pupa tras oír crujidos no muy lejos de la arboleda.